Только сюсилын көсө биһиги бу реконструкция мероприятия морождеву панда сюсилын раттыгар Нестор Карандашвили отряда засада төспите ол оны көрдөрөжөбүт бу манна биһини гытта ДАСАФ ОМОН Росгвардия ветераннар онна историянын жарыктанар жумнар үлләһәҗәлләр Опсая оттан такса киһе онна биһәтен такса көрәчү. Бу маннык мероприятиялар биһәгә бу саханнан бара торыктара. Онна быел аммага онны бу корот көтүгәр мероприятиялары маннык реконструкциялар оңрак үткән буланына һәҗәү.